Hinkhe ang tabuk sana muchungma hinkhe je mwtai, mwtai, mwtai. Mwtai boro tong, sabo nukha, kebo saimaya. He, sabo nukha mwtai no, kebo nukya kho. Bahai khe tong bo, kebo siya. But Tiprasa rokni nogo khe nogo nogo si mwtai manwi tongkha bo. Agi bo omo hai kwbangma wngo, are salnwi saltham, 1 week, 1 month, 2 month wngo, kwma bai thango. Mwtai ki salnwi salthamni bagwi phaio, mwtai jotoni sago tongo, jotoni bwkhao tongo, jotoni nogo no tongo, mwtai joto bai no kubulwi tongo, tamo hinkhe jar jar mani thano se abo haiya da. Ang bo haino mwtai bokto no, ang bo mani o mwtai no. Hai phano omo hai khe mwtai no twiwi nonsense topic no twiwi omo hai khe phaimani abo belai no chaya hinwi ang kha kao. Ni Tiprasa bosongni bo bodnam, tei religion ni bo bodnam, dhormo no twiwi, tei mwtai rokni bo bodnam hai kwlaijago ang khe. Hinkhe abono norok please stop khaidi. Tamo mwtai ba joto, iko tabuk romdi, 12 years ni, 12 bosor ni chwrai Isaac Debbarma hinwi. Bini oro mwtai se 30 ta mwtai phaikha bo, 30 ta mwtai ni mung bo saimaya bo. Waisa khe bono phaina phaidi hinwi sapho, waisa khe thangwi naipho, waisa khe thangwi se naina nangliya pho, mane kokni kunu ungko kwrwi. Hinkhe je bo khilio rokomani. Physics ni je science ni twi hinkhe kaisa khilio bachaui achugwi tongwi maya, phiya kwbangma khili bojago hinkhe nwng rokoi tongphano kuno wngya, je physics ni mote khaiwi. Hinkhe tamo mwtai ba joto mwtai khe Don Bosco school, Bisramganj Don Bosco school ukulok ni je buphang tola, aro mang phai achugwi tongphai baikha da, tei ono jaga hinkhe tongnai se kwrwi kha. Bini kokni mote hinkhe ta na. Hinkhe am hai khe ba bahai khe wngna ba, hai khe mwtaino bodnam ta khaidi, please norok. Tei Simnani Mudibari o phone kaisa. Abo khe ama songotrama se habwi tongti kha pho. Media bai se songotrama habjak se kok sai tongkha phone. Tamo kok abo nonsense topic ya damo? Bahai mwtai bai kok sao, mwtai kok sao ma, o jug tamo wngwi thangkha. He, rangchak Tripura hao, oisano mwtai bachajak, mwtai se media bai face khai tongkha. Obo bahai, obo wngya ble, omo hai khe norok mwtaino twi ta thwngdi. Tei nukmani je tei masa hinkhe ta oisano wngwi kwlwijak. Dupkathi rok sukto tei kwlwi tongo ta. Are baksa mwtai mano, mwtai hapjago ba phola hapjago, ako kunu somoi kaisa kwnwi wngwi mano, bisi khai believe khai wngwi tongnai. Hinkhe je jar mankha hinkhe jani jat bujiwi tongdi, haiya diba na? Mondiro se mwtai se kwrwi kha phone, Tripureswari ama se mondiro se tongliya phone, bini achuk thaio. O Simnani Mudibari o phai paikha phone. Isaac ni oro se 30 ta mwtai tongkha phone. Hinkhe chini oro khe kwrwi kha. Haiya diba? Norok please, please, please je mwtai mannai rokno ba wngkorokno koijao ang. Omo hai topic no twiwi aswk wngkomani chaya. Mwtai no twiwi bo bodnam wngo, sakni bo bodnam wngo, Tiprasa bosong bo bodnam wngo. Hamna karwi le hamya se wngo, haiya diba? Hinkhe norok chongwi naidi norokno. Tei o Isaac Debbarma je chwrai chikon sasa, bono khe mwtai se sapho ta poridi hinwi. Hinkhe mwtai se bono ta poridi hinwi sao, hinkhe bui khe pora manna bagwi se Saraswati mwtai khulumbo, school school o Saraswati puja khaio, ano man ridi hinwi se khulumo, haiya diba na? Hinkhe bono khe mwtai se ta poridi hinwi bo pori manliya pho, class 4 jora pori pho. Hinkhe chwng mwtai khainani tam dorkar ba, mwtai se porinani mana khai tongo hinkhe, omo hai phaiya diba topic twi kok sana thangkha hinkhe ba, hinkhe please, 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 Isaac ni buma buphano bo ang koyo, omo hai jodi chwng norok manwi tongkha hinkhe ba pujiwi tongdi, but chwrai no bo chwrai kho, bono porina bagwi school o rohodi, kuno din mwtai nono ta poridi hinwi saglak. Obo o kokthai le believe khai maya wngwi thangkha. Hinkhe tei chwraino interview naha phuru bo bini kok agi piche, agi piche ulta palta wngo, kok miliya. Prai no norok je video nainai to norok nukho na, kwbangma borok no nukha ajkal, obono jotono nailaio, ako o ba jotono nukho na hinwi ang uansugo. Hinkhe please bono school o rohodi norok, omo hai khe toninani joraya, he. Hinkhe abono no ang norokno koyo, please buma buphano bono school o rohodi, mwtai mankhe ba mwtai pujiwi tongdi norok, haiphano mwtai le porinani mana khaio, abo kok ya, haiya da? Hinkhe bo sao, tei chini Isaac chwrai, Isaac saka, bini tamo hinani Mahadevni satta rup pho, hinkhe mani satta rup pho. Amtwi ya ble, nwng sina nangnai, saimana nangnai, mwtai se manwi tongo hinkhe, Nwng bahai khe saimanya ba? Nwng Google o search khai di, tei ba nwng Shiv Puran, Vishnu Puran, onek dormo shastro, shastro kwbangma tongo chini, tamo grontho tongo, nwng aro rogo bo ullekh khaijak tongo, nwng Google o bo mannai, borokni main obotar bwswk, bwswk tong, boyo swijak agi, agi, agi ni Ved Puran shastro aro rogo bo tongo, chini Shiv ni, chini Shiv Shankar Mahadev ni bini 19 avatar tongo, hinkhe tei chini nokoni ma ni hinkhe 10 avatar tongo, rup bo bini rup ba bini mung khe juda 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 tongmani bo 108 ta mung tongmani abo bo chwng saimano. Hinkhe norok Google o search khai nai di eba Dharma Shastro amtwi hai Dharma Shastro hwnwi bo tongo, Vishnu Puran, Shiv Puran hwnwi amtwi hai grontho bo tongo, norok aborok bo poriwi mano. Norok sina muchung kha hinkhe, but je mwtai mankha bini satta phone, satta rup phone, bo se mwtai mano, bo se sidugo phone. Amtwi ya bwle chwrai nwng uansugwi haino sama bai wngya. Nwng chwrai kho tabuk, mwnai bwsa da hinnai, kulu bwsa da hinnai, ani bwsani soman. Nwng tabuk class 4 o pori tongo, nwng porigra di kha riwi, amtwi hai ta wngdi tei buma buphano koijago ang, bono pori rina bagwi, amtwi haio bisi mwtai mankha puji tongdi, niramis chana nango, chadi tong, chai tongdi, niramis chai tongdi, kok kwrwi hai diba maniwi tongdi. But nwng oro kanta saka thuna nangnai, khili bujak tokjak saka thuna nangnai, tamo wngnai, school o thangwi maya ason lorio, wngo wngo, abo fake wngya ble, hai diba? Hinkhe ang koina muchungo jotono no stop khai di, omo hai je topic, nonsense topic no hinani ta, hai diba? Ang nukmani je media bai se kok sai tongkha, kaisa jaga khe bo songo drama hapjak phu. Hinkhe mwtai no bengai mani ya, ang bo belai khe mwtai bokto no, but omo hai khe mwtai no twiwi kaisa bengai mani hai ba tamo thwng mani hai wngya diba, jar jar mano jar jar khulumwi tongdi. Bas jar jar phol manai, oro bo mwtai hapkha phun, oro bo hapkha phun. Ang mwtai si tabuk kubui kubui mwtai hapmani, khwnadi kok sai tongo. Ang si ama songotrama ba, ama songotrama se habwi hai khe kok sai tong su. Mwtai kaham tongo, hamya tongo, phola kaham tongo, hamya tongo. Ishwar jotono tongo. Jotoni bagwi chini Ishwar, Parameshwar kaisa si. God is one hinwi jotono sai mankha na, kaisa ni bade kebo kwrwi. Chwng jotono bujina nangnai, saimana nangnai. Hinkhe haino langka bo dhormo no twi omo hai khe kaisa bodnam bo wngwi thangya diba? Hinkhe please norok omo hai rok ta wngkudi je mwtai mannai rokno bo ang koina muchungo. O sorry tei kisa Hejamara digi wngkha na, Shiv mwtai manphu o kwpal Shivlingo se hina rwngjak jaya, news o nukmani bukhuk bai se mwtai manphun, kok se kaham khe sana rwngya. Hinkhe naidi chini borok rok bahai bahai wngwi tong bai kha, norok jodi obo rang rokni bagwi khaio hinkhe please, please, please stop khaidi, kosto khaiwi rang ajiwi samung khai chama phano hamo, mwtaini mungwi hamya khaiwi omo hai khe wngkukmani belai no chaya. Haiya da, ang amtwi hai wngjago ta. Hinkhe norok ani kokno sabo sabo chajakha ba sabo sabo.